snei nak mta jongki dengan pensyai mat jongpi pai ba ngan pensyai ni upor mamta ka Voice of the People Party kam persya ya ka ketien Hindi ngim ton hok ngi buram ya ka jongki wei ngi so sarong ya la ka jong ka ketien kata di ka Voice of the People Party ngim persya ya ka ketien Hindi Henry ngi persya ya ulat habawan man keren Hindi haga yang dorbar tauan ka jongi ka jela ka bam keren Hindi bat haga jong opor ngan perkenal pai ba habangi persya mdai bangi persya songset kram so tho kumbaong kiwei balangi persya ulat bukan Hindi namar as per the rules and procedures of the House of the Meghalaya Legislative Assembly dontang kawei kaktien ka main official language but kiwei pat artli ki associate language ka bangla ban keren kata kadai kaktien Pareng lade kaktien English bat kaktien Khasi bat kaktien Garo uni pat wan keren kaktien Hindi tengene syahi apo ka jela ka jong apa ka jompi de halo katakan nongrem pat ba ni persya yulat habu keren ketien Hindi hapo ke jela ke jongi namar ngimde ke jela ke keren ketien Hindi Henry nginya khang ngin persya habaki keren saka taka jaka ke baki ki keren dak taka ketien kan itu pi hapo ke parlemen pat ba ukertong ubangi ngin tha umnang man keren Hindi Henry hang thie kisah ban keren dak ketien English ngangek skam upai ba nang sosong de bopi POE pipet ya kajinga ta kajinga keren apa parlemen kidon ki keren dak Hindi kidon ki keren dak ketien Pareng om ta kata pada apa parlemen lai POE hateng ki MP ki bawan apa South India la galong apa Kerala la galong apa Tamil Nadu hateng ki keren dak ketien Tamil Ru apa parlemen nang tangi iru ya ki MP ki bawan ko apa West Bengal hateng ki keren dak ketien Bengali balai kila pan keren kumta namar ba kaktien ka jongki kelarung haka kernet ke bapra jong keriti sencar jong keri India kini kinong ilam jongi ki keren persya bakilam baklayo pat ba baga Voice of the People Party ke persya kaktien Hindi Henry ki klet no pat ban ong tongina tresitom ban penio ban penrung ya kaktien Khasi haka kernet ke bapra badala galong kumta pat ba wata kaktien Khasi ru ngila ban keren hapo parlemen kata kadai kan nongrem jong Voice of the People Party o ki keren